Tsali khu 83. Tsali khu 146. Thela nu, tsali khu 38. Sitse Ruopfü mu Yesapfü vorliecie isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie. Tsiu kehoupuorei keterhü vorliecie. Kehoupuorei kerhei dzü mengukezhamia methuo di lieliecie. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se Niepuu rüsuokeba pete petsoshüya. Niepuu bu thie teisozha ha ze di nu, japie uko tsü, uko ze ba di, uko bu puo si kechükelie chü phrecie. ABCC kitsatie nu rheikeshü, tsiu va zhaduo dou se Khristamia kikru zhaduo do isü, mu kikru kehoupuo bu rei, thie teiso ha ze di mu tsiu va zhaduo dou nu, u ketso kemhie Niepuu ze keperokecü nu vi kehie sakelie chü phre thenyü. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, Enoli Kezhalienuo Kesiezie, Bazakese Eli Rükuosanuo Kerho mu tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie, tsie puotei khapie tsali nu uko tashüketuo tsüshüya. Tsali khu 50, Tselie, tselie, haleluya. Tsali khu 50, ngulie dar shüthalie. Niepuu zayie chü di kijü hanu la vor zotuo, puo süki Jerusalem nu kemesako ze tuotuo. Puo sidi kecie nieko kijü hau bu kedi chütuo, nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. Niepuu vor tsüki puo themiako kekreiwatuo. Puo süki tekuo puo neko pie puo za tsashülietuo. Derei puo themvüko pie puo vi tsapfü phrewa zotuo. Nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. U Niepuu themia kelalieketuo la teiki nu cü, nie Jisu pelelie ro puo nie kelalie keota lo. Niepuu die ze di cie Niepuu dze se pfhe ba zoliecie. Nie Jisu tseliecie. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Tselie, tselie, haleluya. Nie Jisu tseliecie. Balalie rei. Ketho die kephrü, Eno Vilalhou nu di bu Ketholeshü Kewe phrüshütuo. Eno Livibituonuo Suohu bu Ketholeshü Kesau phrüshü mu süsieu, Eno Neisakuo Zokhrumo deacon bu kecha chüshütuo. Süsie zapu tsali puo Dr. Medongulie Tsikha mu Neisakuo nu di puonie ki rünyükelie chütuo. zhapu hako bu kesie so di puotei se lalietuo. Keriekitho, thuthe 19, khuso 15 nunu 26. Keriekitho, thuthe 19, khuso 15 nunu 26. Thuyie kesau nu puo lha 19 nu ba. Khise teiso pi par tse, teigei dielienie Lot kesu di sie, Sielie di n kimia mu n nuo thenunie ze tatalie. Moüro siezapie nadiu tsükeshü ki nieko pekawaketuo la. Derei puo rügie ba zo. Sitse themianie sie puo tsiu puo kimia mu puo nuo thenunie dzie merhashülie. Jihovae puo ngumezhieshü di puo ze par nadiu khieshüwa. Süsie unie uko ze chazou parshü di sie uko ki, Nie kerheiro la tataliecie. Rei la vo nie sietsa meho hie, morei razau nu bata mo zolie. Nie pekakewa keprei la ta kijüthu gei votalie. Sitse Lot sie unie ki, Hei si hiecie, a niepunie, hare, n nie kituou n nie mhodzü nu n nie nei pfüliete, mu n nie a kerheiro kelakeshü geinu n nie kekhrie ngukemezhie se a pesi pengushüte, derei a kijüthu gei ta volie kenjü zolie. Kesuo a valiro a siatatie. Hare, lutsakhie rüna kecüyo puo nu ta volieketuo la penuo ba, a bu vo sünu rüshütacie, süu kecüyo puo zo mo me? Siro a kelalietuo, si. Sitse puo sie, Hare, a n die hau rei lieliete, süla n kepu rünau pekawalie lho. Rükreilie di ta sünu volie, no sünu vo tsolie kemochie, a mhapuorei chülie kenjü zo tsü la. Süla nadi süu za se Zoar üta. Lot we Zoar nu vorkelie ki, niaki thu se kijüu va bata. Süsie Jihovae teigeinu, Jihova kinu, mi tsie tsiu mi perüpie Sodom mu Gomora va. Sidi nadi sünie siro razhau pete, nadinie nu kelhou pete, mu kijüu gei lhoukeba pete peka phrewa. Derei Lot kimia puo sietsa meho lashü sidi mecie kro puo mevita. Süketso. Paul thupie Efesako ketsü leshü, thuthe 6 khusokhu 1 nunu 24. Efesako thuthe 6, khusokhu 1 nunu 24. Nhicuko mu mia krünuoko. Nhicuko, Niepuu nunu nie krünuo die zelie, hau puotou zo cü la. Nie puo nie zuo rhulie, ikeshü hauha phrapie kezhü sa di diekhakeshü kerieu zo. Silie liro nie vilietuo, mu nie kijüu nu rheichalietuo. Siro mia puonuoko, nie nuonuo nu va kerüda hie. Sikecüu monyü Niepuu thatha mu tahitarhokecüu nu u theke se siershülie. Mia diemia mu niepumia, mia diemiako, nie Khrista die zeyakezha tuoi, michie mu pezo di, nie nunie tho chü kijü nu nie niepumia die zeliecie. Mia mhingu ki rübei mia nei chülieketuo le hie, derei Khrista diemia chü di, nie nou pete se Ukepenuopfü nei chüliecie. Themia lie zo monyü Niepuu lie chü ba zocü le di, nie nei si di nie rhie chüliecie. Mia diemia rei, kemomia rei, mha kevi chükeshü khe Niepuu kinu sü ngulieketuo siliecie. Siro niepumiako, nieko rei uko gei sükemhie chülie. Uko kechükede hie, kekreilamonyü, nie kenienie rei teigei keba Niepuu puo vie zo, mu puoe puo nei si kreiya mo. Ukepenuopfü rünieko, thela nu, Niepuu mu puo kekuo kezha geinu meti thalie. Kesuou do kesuoko ze keperhie thalieketuo la, Ukepenuopfü kinu ngukelie rünie pete se phreliecie. Kekreilamonyü we cü zie ze keperhie monyü, mha kekhayakezhako, kekuo keseko, tsiedo kezei nu ketuo kekuoko, mu teikijü nu ketuo, kesuo ruopfü kekuoko ze keperhieya. Süla Ukepenuopfü rünieko pete chüpfülie. Siliro no teisozha kesuou kevor nhie, nie ngumvüu ze keperhie thaliekevi chülietuo. Mu se phreliro tha meti zolie, sidi tha zolie, kethou se nie chietsa nu phapfülie, mu kemiatho pie merü keya chülie. Tsiu kevi chükewa dieliekeviu za ketuo pie nie phiku chü di dojülie. Hako selie di kepele zhüu chüpfülie, süu se nie terhuo kesuou the tsie tu kevorko pemhewaliekevi chülietuo. Kelakelie tsürieu pfülie, siro ruopfü zhiechau pielie, süu Ukepenuopfü dieu. Siro kehouki puorei ruopfüu nunu nie mezhie melo mu cha balie. Sidi kemesako pete la nie terüchü mu khawa mo di cha balie. A la rei cha bacie, sidi a bu Kepenuopfü dielie pie a tsü di, a bu die pu kesie ki thepfu di kevie pie ketuo dieliekevi kesüu pushülieketuo la. A tsie süu dieliemia puo chü di, thegei ro se a pha pfütuo. A bu thepfu di dieliekevi pukezhüu pushüketuo la, a la cha bacie, kelukeshü, siro nieko bu a rüliko, a kedipuo mhie ba shi, mu kedipuo chü ba shi cü, Tukika thuo mha pete nieko ki pushütuo. Puo Niepuu nu a siezieu mu dietho di lietho chüyakezha puo. A puo ketsekeshü, puo bu hie dzeko pushü di nie bu silie, mu nieko chü kethepfushüketuo kele la zo. Ukepenuopfü u Puo mu Niepuu Jisu Khrista bu nuneu mu kepele geinu kekhriesa pie u kezeko pete tsücie. Ngukemezhie bu jütayakemo kekhrie pie u Niepuu Jisu Khrista khrieyakezha peteko ze tuokelieu chücie. Pete keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo we. Haleluya! Mesa tsü shierei mesa tsei zokecü, kekhrie kemesatho kerhei Puo, n kekhrie ngukemezhie n thejako la n pezie. A Niepuu, noe japie nuonuoko ketsü, n theja haha mengu di, tsiedo rei n kesuo phi nu lerkelie peteko la n pezie we Niepuu. Noe pushü, nieko thenu kemezhie mu thepie mesi kezha khe, a ki vorliecie, a kerüli pie nieko tsütuo, a vocie pfürü, a pie rei meja, isi. Kekhrie Niepuu, n pfhü kevormia, n geinu kerüli ngulieya, n geinu nune ngulieya, n geinu kethepfu ngulieyakezha, n theja hakoha la hieko n pezie we kekhrie Puo. Noe hieko chürhishü, noe japie hieko tsü, hieko se n nuonuo zo di, no hieko pevie pie n kekhrie nu shülie. A Niepuu hieko, n die ze di tsiedo bavüdo hau nu rei, n kerüsuo phi nu ler di, a Niepuu, n kekhrie thejako rünyü. No hieko khriekeshüko, no japie hieko kecüko, süko sü pie, hieko nu chü kerü, hieko nu chü kethepfulie di, kelhou hau nu, n zapu nu tuo voshütuo. O Niepuu, n chatha keviu ze di tuoshütuo. No ja keshü n theja ha pfü di, n kekhrie phi nu lerkelie peteko la hieko n pezie mu n za tshe we. A Niepuu, a Jihova, n medoe zha mu n kekhrie kechachie, thetshe therhu zapu zayie pete n vie we. He, a Niepuu, noe hieko peteko ze tuo mu, mia puo bu rei kemerüta mo, kemengata mo, noe puotei pete nu Niepuu a Jihova no hieko dzie teshü di, hieko bu kekau nu vota khrie, hieko rücitatuo ketuo ki rei, no hieko dzie teshülie di hieko chatha pie n kekhrie zayie nu shülieketuo, n theja hakoha la n pezie we. Kemesatho kerhei Puo, tsiedo bavüdo hanu n ketho kerhei die phre, phrüpie hieko chü pekuolie mu hieko chathaliete. N kecheko pie hieko chü pekuolie mu hieko chathaliete. A Niepuu noe jakeshü n nuonuoko ketse nu cie ha rei n za pu chüshütuo, dojü pfülie keba peteko la hieko n za tshe we. Hieko bu, no hieko khriekeshü theja hakoha se di, n thezie mu n za tshe situokelie, no kekuo kekuo theja pie hieko tsüshücie. Kekhrie kemesatho Niepuu siro no, japie n nuopfü hieko kepethapfü tsüshü di puo bu, n ketho kerhei die, kuokelie die, no khriekeshü, no süphrakelie die, hakoha se vor di hieko chü pekuoshü hieko chathashütuo di, no japie puo ketsü n kepethapfü Kezhalie nu puo kese vor ba. Süko süla rei n pezie, no puo chü pekuoshü puo khruohishü, o Niepuu jashü di, a Niepuu puo kinu, no n medo kevi, n theja kevi pie, puo chü pekuoshü mu puo khruohikeshü, n theja di hakoha pie, n nuonuo tsiedo n phi nu lerkelie peteko, chü petso perhei pie, n zayie nu tuoshükelie theja pie, a Niepuu peteko tsüshücie. No hieko Kepenuopfü zo mu, no hieko kelakelieu, hieko siedzeu, hieko kemerüu, n pfhü kevormia, thenu kerüli ngulieya idi, noe pukeshü n theja hakoha la hieko n za tshe ba we Niepuu. Tsiedo bavüdo hau nu, mhale tsolie mo di, o Niepuu, thenu u kemhakecü huomia ler ba me. No süko rei khro sü khruohishü, süko rei chü phripie n kekhrie nu shülie di, hieko bu tsiedo bavüdo hanunu, a Niepuu n theja kesa ngulie, n kinu kekuo kesa ngulie di, hie chü kerüpfü, hie nu thu peluolie di, no japie hieko kecü theja süsü se di, tuo la kepra nu, n za pu nu tuo vokelie theja pie, hieko peteko tsüshü mu khruohishücie di, hieko rhakelie Niepuu Jisu Khrista za se di, kekhrie Puo, n kinu kekhruo theja chashüya we. Amen. Kechako ngupie kemethuo chü rei, n kepele tha chüta nyü rei, n melou thuo chü se ta zo shierei, kra di pru ro kenei nu retuo. Kimhuko thuo teize pecüpfü zha rei, puo zie ngu kemochie chaya me? N melou nu puo kediba nguwa mo, kra di pru ro kenei nu retuo. Kra di pru ro kenei nu retuo, puo di ba keta la. No cha di n melou prota nyü zorei, kra di pru ro kenei nu retuo. N rübei kecha chü di kenu do me, kijüu n ruopfü kreya me? Do sielie puo tsie rei n penuo tha zo, kra di pru ro kenei nu retuo. Kra di pru ro kenei nu retuo, puo di ba keta la. No cha di n melou prota nyü zorei, kra di pru ro kenei nu retuo. Nuoranuoko la theja kecha tei balietuo. Nie nuonuo teicie puo khro keba, ze vor kebako pete, nieko pezie rei haki ha khorliecie di nieko kieshüya. Puo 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 zuo kenienie puo ze khorlie rei vi. Teicie puo khro keba pete ze vor kebako nieko pezie rei haki ha khorshücie. Kecha chükelie sie nieko bu khor kerieki thakecü nu nieko thanu tha zo di, thenuko kitsa tei nu kenei zasi khashütuo kebau rei piliecie di pie pesi sashü. Kecha chükelie sie kieta mo di nu, thenuko kenei zasi meza pie kebau rei piliecie di pesi sashüwe. Line kenie chülieta rei hamo. Reverend Vivilie bu u nuonuoko la theja chashütuo, tsie puotei pie puo tsüshüya. Niepuu pezie, teiki kedi nu, nhicunuoko, kemedzüko kenie puotho shi. Tsiedo teiki kedi nu kenie puothoko, kezhathoko, kerükriethoko, puo ma kerethoko la, Ukepenuopfü ki theja chatuo we. Vor ketsoliete uko, nuokecü di Niepuu ki uko mezhie melalietuo mo. Kemesa puo Niepuu Jihova, kechachie rhei tuoyakezha puo, no n thuo n rhei nunu hieko chüshü mu hieko bu kijü nu zha huo lhou di vor telhe kechachie teiki n ze krotho chütaketuo mharhü hieko gei tuo, n pezie we. Hieko kijü nu lhoukeba ki, n nei medoko chülie ro, hieko teigei n ze di telhe kechachie n zie meho di hieko nei tuotatuo. Kijü nue hieko ba cha lho. Hieko nuonuo tsie hieko merü gei kebako huomia hieko mhodzü n ki votatuo. Derei noe nhicunuoko dze hieko ki pushü mo me? Hakoha n keneitho, hakoha kezhatho, puo ma keretho, teikedi nu sishü. Mia hieko mia puo bu rei uko chakha chü hie, uko mesü pesuo hie. Situo liro, süu chükecü ki rei, mia puoe keropie kecü khelie puo thuo pie puo bo khelie, sü kelhoupie mia bu kecü kelhoupie dzükezha nu, dzükezha kesü tho tsü nu süko puo dze vi kuotuo shi ba. Hieko n die süsü rünyüshü di michielie mo me, hieko kerilie mo me? Hieko bu n die süko rükra tuoliecie, sidi hieko nuonuo dze vi la, hieko kethekere mu hieko bu n le pezha n se kerükrie pie hieko nuonuo pekieliecie. Kekreilamonyü hieko nuonuo hieko kediu chüya, kirapuoya, kediu puya, kediu leya, süko cha nu vortuo lo, süla hieko bu uko mesü pesuo hiecie. Ngumezhie di, miapuo zuonuo rei peteko chü pekuoshü, n ketho kerhei die pie u nou chü kemesashü, mu n Ruopfü bu uko khruohiliecie. Siro hieko puo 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 zuo chü ba rei, puo zuonuo mhie di, rünuo menecü, uko tsopfhü nu uko khruohilie mocü, hieko ngu, hieko sü si ba. Uko zuonuoko thuo uko khruohiya, uko ngumezhie shüya. Uko geinu, u zuonuo geinu, themia kevi chü siertaya. Süla no uko zuo chü pekuoshücie, khruohishücie, n kekuo kerhei theja khapie, u zuonuo kechüko tsücie, u zuonuo bu n theja pfü di, u nuonuo thekeliecie, mu chatha mu khruohi se sier, n kekuo dzie nu shüliecie. Sisi ga siliekemo chie, u zuonuo bu u khruohi balieketuo la, u zuonuo u nietaliekevi, u süsataliekevi, mezhietaliekevi peteko nu, Niepuu Jihova n sürheiu khapie u zuonuoko tsüshücie. Siro nuo hako bu sier di n kedi nu kenie puomia chü chakhrie n kedi lietho chü di, u phou khashü, Jisu Khrista la u zie pekrushülieketuo ketso, kethepuorei khapie nuo hako tsücie, u bu phou khrie hiecie, kijüu ki rei n khriekuoliecie, u krü ki rei n khriekuoliecie, puo thuo puo phou ki rei n khriekuoliekevi, theja shikecü bu uko nunu tsü mu theparkelieu chüliecie. No ngumezhie di uko sürho sürhei rei chü pekra chü penyi shü mu n khriekepfü, mu krü khriekepfü theja khapie uko tsücie, ngumezhie shücie, n bu hako se medo kemhie di no khakeshütuo n thuo rhei mu chü pekreipie, n neiu chülie, medo chülie di, se n zhapu chüliecie, n kedi n kemiatho chü pezha pechalie nu, mhako Jisu za nu chashüwe. Amen. Tsie thepfuko choir bu ketse nu zhapu chüshütuo. Tsie mechüu Ketholeshü ketherü kephrü teiu balietuo. Tsiedo phrüketuou liro, Kediko Kerieu thuthe 11, 1 nunu 13. Kediko Kerieu thuthe 11, 1 nunu 13. Pulha 410 thuyie kesau nu, Ketholeshü Keweu nu pulha 410 thuyie kesau nu. Kediko Kerieu thuthe 11, 1 nunu 13, puo tsügei tsayieu, Solomon rütsiketa. Solomon-e Faro nuopfü sa di seyie kekreimiapfü kekra, Moabmiapfü, Amonmiapfü, Edommiapfü, Sidonmiapfü mu Hitmiapfü ngu puo neita. Puoe puo kimia kedimia nuonuo 700, mu puo pelipfüko 300, tsiu puo kimia nuoko puo nou chü kediwata. Kekreilamonyü Solomon-e Sidonmia rhuou Ashtoreth mu Amonmia kerütsükecüu Milkom medzita. Sitse Solomon-e Kemosh, Moabmia kerütsekecüu la Jerusalem mhodzü nu kijüthou geinu thechü kerükrie puo chüshü, siro Molek, Amonmia kerütsekecüu la chüshü. Sitse Jihovae Solomon ngu puo nei mota, puo noue Jihova Israel Kepenuopfü va kenie puo pengukeshüu kinu rüdiketa la. Süla Jihova sie Solomon ki, No mha hau chüwaketa la, mu noe a dietsi diekho mu a zhoko, a n ki diekhakeshüko chü zelie moketa la, a n geinu n kediba cierhawatatuo, sidi khapie n kituomia tsüwatatuo. Sirei a kediba pete cierhawalie lho, sidi a kituo David mu a kedakelie Jerusalem la nu seyie puo pie n nuou tsüshütuo. Pete pezie. Tsie Niepuu za nu khashütuo di se vor kebako kengulietuo. Tsiedo lietho chüshü kebako liro thenuko krotho. Uko mha kengulieta liro pete keze sie tha di ketse tsalu chünyüya. Pete sie thalietuo mo. Jakeshü Jihova tsülie, kijü kelhouko puo tsülie, teikiko rei puo tsüliecie. Puo nuo mu ruopfü tsüliecie. Amen. Balalie. Tsie puotei pie Noli Keneihiekonuo Belho tsüshüya, kehou kethupfü bu bu kepesikecü teiu selietuo, mu süsiu ketse nunu zhapu tsali puo, Eli Khriezenuo Suokhrie bu taze keba tsaliu rünyükelie chütuo we. Ukelakelieu Jisu za nu kenei se di nieko kelhou lashüya we. Tsiedo Dr. Rukovilie, Pastor, Police Union Baptist Church, New Reserve nu zapu chüte, kecha nu puo va rükra bacie. Khedi die se par bate mu kehoupuorei pielie di se vo phrü mu theja nguliecie di pie pesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zü, Senior C Dieliekevi Razü, Rüyo zha 27 nunu 29 ketso batuo kezhüu la chatuo. Siro vorketuou Niepuu zha du, Dr. Rukovilie Sachü, Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kerüsuo nu peteko kielashüya we, nieko pezie. Nhü pesikeshü kemhie, Niepuu die se di kezashüketuo, Noli Kezhalienuo Kesiezie cie puotei pie kepethapfü tsüshüya. Khristamia kikru za tuotuo, thie hau ze di Jisu Khrista za nu ler puo rüsuokeba pete kelushüya we. Kepenuopfü pezie, puotei kevi hau ngukelie la. Ketho die puo phrüpie kezashütuo. Keriekitho 13, 12. Abraham-e Kanan kijü nu bata, mu Lot vo Sodom kepenuo ki razau natiko donu lhouta. Uko tsiedo keze di nu Lot mu puo kikru dze kepushünyü zhie we. Lot themia hauha liro Abraham siezeu Haran ikecü nuo shi. Haran liro puotei vo zhita. Süla Abraham-e puo siezeu nuo Lot hauha pie puothuo puo nuo kemhie di thekese shü shi. Abraham-e puo kikru ze di Haran ikecü rüna puo nu lhoukeba teiki, Kepenuopfü die puo ki vor. N kepenuo rüna, n seyiemiako mu n puo ki khawa di, a kijü thapie n kieketuo nu voliecie idi Kepenuopfü die Abraham ki vor. Süla Abraham-e die hauha die ze chü di puo kimia Sarai mu puo nuou Lot zelie di Kepenuopfü thapie puo pekiekeshü Kanan rüna nu vorlie. Mu sidi vor Bethel khieki lhou ba. Uko thechü hau nu lhoukeba teiki pekrie re sekecü puo vorta shi. Süla puoe puo kikru zelie di cü Ijipt nu lhou. Puotei huoyo Ijipt nu lhou. Ijipt nu lhouketuo teiki Kepenuopfü japie puo tsü. Sidi puo bu tekuo, temvü, mithu, suna, raka kekra neilieta shi. Puotei vi la vorkelie sie puo Kanan nu Bethel khieki la vorta. Puo siezeu nuou Lot rei Abraham thejako geinu theja kekra ngulie, sidi puorei puo kikru rei neilie, mha rei nei philie, ita shi. Sidi uko keze la Kanan nu vorlie. Derei uko Kanan nu vorkelie ki, unie kenienie rei mhanei phita, unie kirei rei kra phita, süla thechüu unie la mereta. Mu sidi Abraham lieko mu Lot liekoe uko khunuoko dzükrie la kegeitatata. Abraham-e hakoha ngushü di Lot ki, avu sü siezedzürie zo, avu sü kikru puo zo. Süla avu themiako bu kegeita suo mu, avu kekreita morosuote, idi. No n thuo kijü n kenei za kedalie, no theza zatie votatuo liro a thevi zatie votatuo. No thevi zatie votuo liro a theza zatie votatuo, i. Süki Lot-e kijüu mehoshü, ru Jordan razau pete kijü mu dzü vithor zhükecü ngushü. Mu thechüu vipie Eden zieu mhie zokecü Ketholeshü nu thupietuo. Lot-e kijüu mehoshü di mehouta. Sidi puoe Jordan razau kedalie di tuo niethutsa va vo Sodom kepenuo ki lhoutuota shi. Mu Abraham-e Kanan kijü nu bata. Si ba di Lot-e rüli di le Sodom nu lhouta. Puotei puo, ngumvümia bu vor di Sodom mu Gomora rünanie pekawa. Sidi ngumvümia bu mha pete va vütuota. Mu süteiu nu Lot mu puo kikru rei mia bu uko teze tuota. Thedzeu si vo Abraham tsokecü ki, puoe themia kekra zelie di, ta ngumvümiako huo la vor di, Lot mu puo kikru mu puo vie pete kelala ze vorshü. Derei Lot-e puo kikru ze di Sodom nu la vota. Siba di giekemo nu, teiki dieliemia se vor Abraham ze kese, Kepenuopfü puo nuo puo pie puo tsüshütuo kecü dielie se vor puo ki pushü. Süsie ukoe, Sodom mu Gomora kephouma rethorketa la, Kepenuopfü rüna hanie pekawatuo baketa dze pushü. Süki Abraham-e Kepenuopfü ki, no kemiathomia rei kerüzhümia ze peka kesawa zotuo me, idi. Hanu Sodom nu kemiathomia mia 50 baliro, no süko la rünau kelashülho me, idi cha. Mia 50 ba zo shierei, mia 45 rei, 40 rei, 30 rei, 20 rei, 10 ketso zo shierei baliro, kemiathomia sikecü baliro a rünau kelashü zotuo, idi Kepenuopfü Abraham ki pushü, sidi unie kekhota. Theva tie, teiki dieliemia kenie Sodom rüna nu vor. Mu hateiki Lot-e Sodom kharu ki ba shi. Lot-e teiki dielienie kie bi ze puo ki nu vo, sidi unie peso menuo phishü. Derei theva unie zhü cuta kemo nu, nadiu nu thepfumiako phichü rei nhicu rei keze vor Lot ki houpfülie. Sidi, n kinu vor n so chükebanie ze parshücie, idi unie gei themia lhekemo mha kesuo chütuo di chata. Lot-e uko ki par di puo mezhie melo di, uko bu mhatho kesuo chü si zota hie nu di cha. Themianie a ki khrükhro lerte mu idi. Derei puoe uko ki pukecü, a nuo rü phu se kenie ba, a unie pie nieko tsüshütuo, nieko thuo unie se nieko medo chüwacie, i. Derei uko meta. Mu sidi ukoe puo kenga di, no rüso chü hie rüna nu vor ba di, tsie we hie tsa pi chütuo me, idi puo kengata. Süki teiki dielienie Lot teshü ze kinu le di kikhalie, mu themiako mhi chü peciewa. Süsie teiki dielienie Lot mu puo kikru ki pukecü, rüna hau puo kephouma rethorte, süla hienie bu rünau pekawaketuo la hienie ketseshü we. No n kitsü kikru kekreimia huo baliro, süko ki rei pushü di uko bu tataliecie shi. Süki Lot-e vo di, puo nuopfünie lietuo keba, puo nya chütuo keba nie ki tatalie morokesuo dielie pu, derei unie puo kreta. Mu siba di, khiso teiso parlie kemo nu, teiki dielienie Lot mu puo kikru kesu di, tataliecie, kata molieketuo la, tataliecie idi pu. Derei Lot ge ba zo idi Ketholeshü pu. Süla teiki dielienie bu Lot puo kimia mu puo nuonie dzie merha shü zolie di, uko ze pa nadiu khie shüwa. Sidi pukecü, nie kerheiro la tataliecie, rheila vo nie sietsa meho hie, ta kijü thu gei votalie, isi. Derei Lot we, a kijü thu gei volie kenjü le, kesuo a va liro a siatatie, idi puo bu ta. Kepenuo ki keba rüna Zoar kecüu nu vota nu di chata. Süla puo bu Zoar rüna nu vota. Mu sidi Kepenuopfü teigei nu micie mu mi perüpie Sodom mu Gomora va mu sünu mha pete pekakewa dze ngulie. Derei Lot kimia rürei la ba Sodom mehoshü, mu süla puoe mecie kro puo mevi thatakecü ngulieya. Puotei huo sie Lot-e Zoar nu ba michieta, sidi puo nuopfü nie ze, kijüthu gei vo tsiepfü puo nu lhou ba. Si ba di puo nuopfü nie geinu puo nuo kenie lhoulie, sidi puo kelhou nu thecie therha chükecü, hakemhie kecü uko Lot mu puo kikru dze ngulie we. Kikru hau ha dze nunu ngukelie uko keze di mhatsa kro puo kepushü nyü zhie. Tsa kerieu, rei la ba nie sietsa meho hiecie, idi. Teigei dielienie, die hau ha pie Lot kikru ki pu kemetsü kemecie shü zo. Derei Lot kimia die hau ha pie mhapuo kemo chü di rei la ba Sodom meho. Mu sikecü la puo bu mecie kro puo mevi thatakecü ngulie. Lot kimiapfü ha, puo chü puo mo zokecü we Sodom nunu ta parta zo ketho. Derei puo melou nu zo we Sodom tupfütuo zokecü ngulie. Ketho tuo nu, puo la puo ma keretho mu puo kekhriethoko sü puo kikru, puo nupfu, puo nuonie chü mese zo. Derei puoe hako ki rei Sodom nu lhou puo theguo chü kevorko rükra mu mengukuota. Sidi puo rürei la vo hako mehoketa la, puo bu mecie kro puo mevitakecü ngulie we. Themia pete la kepetha kezhatho dze puo kecü ngulie. Jisu zorei, nieko Lot kimiapfü rükraliecie, idi. Themiako bu menuolie morokesuo, dodzüpfü balie morokesuo se di, themiako kerei, mu themiako pethakecü uko Luk leshü nunu rei ngulieya. Tsiedo, mia krünuo kekra, mia zuonuo kekra, u nuonuo, tei mu kijü ki rei puo ma rekecüko ze vor di, Kepenuopfü theja chakelie u nei thor we. Derei va puo ze vor di theja chaliete, tsite ikecüu mo. Puotei pete nu, kepele mu kecha se di, u nuonuo, u kikru rüguo morokesuo, Kepenuopfü pie u peleshü we. N kinyi keba ra n nou rei sünu batuo, idi Ketholeshü uko ki pu. Mu hakemhie di nu, u kikru pie, u kinyi kezhathou chü di, u nou pete pie, u kikru rüguo shükecü, Kepenuopfü u pete geinu merüya we. Lot kelhou geinu rei ngukelie mhatsa se kepushü nyü. Tsa puo liro, Lot-e puo gei phichümia thezie mu phichümia rhukecü tuo mokecü ngulie. Uko Ijipt nunu la Kanan nu kevor ki, unie kenienie mhanyi phi phre tuotakecü nguliete. Mu Kanan nu la vorkecü unie khunuoko la kijüu mereta, mu süla unie kekho ba morosuota. Süki Abraham-e phichümia ketho khrüshü di, die kevi mu die kemenuo pie Lot rüchü. Ketho nu Abraham-e phichü, mu süla puo thechü puo kenei za kedakecü puo mezhü ba. Mu Lot-e puo pfuzau Abraham mhodzü kerie chü di, puo medo chü di mha kedaketa hau haikecü mese mo, hau puotou mo. Puoe puo nhicutho nunu puo puo siate, sidi Abraham thuo puo khrie puo thekese shie. Kehoura puo vo rei puo pie puo nuo chü di puo rüguo zetuo. Mu süla Lot-e thie lhou pevilie rei, mhanyilie rei, pete Abraham puo kekhrie la zo. Süla Lot-e, a thie theja pfülie rei n la zo, Kepenuopfü japie n ketsü, theja a gei kevor zo. Süla a n penuo tuo zotuo, a themiako kekhalietuo, ikecü pu zü mese. Mo zorei, unie kekhota mo rosuo zorei, puoe, n thuo kedapie a tsücie, a n theza se morosuo mu, no sikuo mu, ikecü mese. Derei Lot-e puo gei mia theziekecü, morei puo pfuzau rhukecü puo gei tuokemo ngulie. Mu haha la puo kelhou nu theza ketho ngulie motakecü ngulie we. Ketholeshü rei, u bu phichümia rhu morokesuo pie u chathashü zo. Niepuu niezuo rhuliecie, phichümia mhodzü nu sie thaliecie, ikecü Ketholeshü rei pie u chathashü we. Ukepenuopfü sie phichümia sü kemeyietho, phichümia theza se mo liro, u kelhou nu lhou khrielieya mo, lhou pevilieya mokecü ngulie we. Mu kikru nu, puo krü puo nuo donu, siezedzürie donu, kedie zekecü, ketheziekecü, huoniehuo rhukecü ha meyiethorkecü, uko Lot kelhou nunu rei ngulie we. Tsa kenieu liro, teigei dielienie pukecü, kata molieketuo la n kikru ze tataliecie, isi. Derei Lot-e ge ba zo, isi. Puoe ge ba zo. Lot-e teicie kekra Abraham ze di lhou vorketa la, Abraham peleyakezha Ukepenuopfü kepele sü puo gei tuo mecie zo. Pitor leshü nu rei nguliekecü, Lot üse kemiathomia puo di puo dze pu zo. Siro puo Sodom nu themiako kerüyo la puo nou kemezhie sekecü rei pu. Ezekiel leshü nu Sodom dze pukecü, Sodom kephoumae themiakoe kemiako kejümia khrie mo, kezha nupfü, mu kerütsekecü pete chü, isi. Siro Sodom nu mhanyi pie kecütsa kechu kelhuo, mu kro pie puo thela kejü chü zokecü dze ngulie. Lot-e Abraham ze kekhota, sidi vo Sodom nu lhoukecü, thechü hau kephouma re thor zokecü si mu ngu tuo zorei, puoe thechü hau nunu tuo bataketuo, puorei puo nou metsa mo zo. Mia va puo vor di, puo mu puo kikru teze tuoketa ki, Abraham-e la vor di puo kelalie, sidi puo ze la vorta. Mu hateiu nu puo Abraham ze lhoutuoketa mese zo. Derei puoe puo kikru ze la di, situokecü kephouma thuo chükecü rüna Sodom nu la votakecü ngulie. Süla Lot-e Sodom nunu tuo bataketuo khrie seta. Puoe lhourü mu lhou ketheguo phi bata mecie, mhanyi rei phi bata mecie. Siro, uko sisaliekecü, teigei dielienie Sodom rüna nu vorkecü ki Lot-e kharu ki ba shi. Thiedzü Lot nuoko teiki rüna nu themia, kezhamia, kemeyiemia, keneimiako vor di, kharu nunu kehou di, rünau la mha morokesuoko pete pepiya shi. Mu kezhamia, keneimia, kemeyiemiako ha vor di, kharu nu ba di mia bu u ngukecü sü chüya shi. Lot rei hateiki ha rüna nu kezhamia mu sorkari nu kekuo kesemia puorei chü batalie vi idi commentary nu ngulie. Kekreilamonyü puoe vor kharu ki ba di teigei dielienie vorkecü ze kesekecü la. Süla puoe nu puo tha kekuo mu therhu tha puo nu baketa la rei sa Sodom khawa re se bata mecie. Mu hakemhie di, teigei dielienie uko kesu di sieliecie, tataliecie, rünau pekawatuo bate, ikeshü tei nu zo shierei, puo tuota khrie se di ge ba zo. Mu sidi teigei dielienie bu, uko dzie tesü merhashü zo se ba, rünau peciekewa ngulie. Lot geinu ngukelie, tsa seu liro, Lot-e Ukepenuopfü puo kikru la rhükeshü mo di, puothuo mha kekrei puo rhüla pie Ukepenuopfü tsükecü rei ngulie. Teigei dielienie puo kikru ze par di rünau peciewa, sidi, nie kerheiro la tataliecie, rei la vo nie sietsa meho hie, morei razau nu bata hie, nie pekakewa keprei la ta kijü thu gei votaliecie, idi uko ki pu. Kepenuopfü dieu we metsümecie di, raza nu ba hiecie, ta kijü thu gei votaliecie, isi. Derei Lot-e, a kijü thu gei volie kenjü le, kesuo a va liro a siatalie vi mo, idi. Puo bu Kepenuopfü ki rüna kecü yopuo keba Zoar nu vota nu di chapita. Mu süla, teigei dielienie bu puo kechau chüpie puo tsü di puo bu Zoar nu vo tsokelie ze nu, teigeinu mi mu micie perüpie Sodom pekawa. Ukepenuopfü Sodom nunu thuo rei puo dzie merhashü se par chazou shü liro, kijü thu gei voketuo kiüdi Kepenuopfü puo khruohishü motatuo ga. Derei hanu rei puo uthuo puo medo chü di mha pepi lawakecü süsü ngulie. Derei si ba di kenuo puoe Zoar nu ba michieta shi. Sidi puo nuopfü nie zelie, sidi kijü thu gei vo di kecieki puo nu lhou ba. Mu sidi uko vo kecieki puo nu lhoukeba ki, puo nuopfü nie unie thuo kerüchü di, miapuorei avu lielie di, avu puo yie pelhoukeshü tuo mote, idi unie thuo zhupie unie puo die kemesewa di, unie puo geinu, unie nuonuo, thepfunuomia, unie tse pelhoukelie ngulie we. Sodom nu keba ki, Lot-e teigei dielienie peso keba zhü, rüna nu themiako mha kesuo rhü di vor teigei dielienie chakecü zhü. Lot-e mhapuorei puo kethe mo zo di, a nuorü phuse kenie ba, pie nieko tsüshütuo, nieko thuo se, nieko medo chüwaliecie, derei a sonie gei we mha kesuo chü hiecie, idi pu. Ketho nu Lot-e mia puonuo puo chükecü, puo phou zorei khashü di puo nuopfünie rüguokecü mese, derei puo sikecü puorei chü mo. Kekramia dievi puo pukecü, "What goes round always comes round," siya. No chükeshü kemhie tuo n ki la vorya, ikecü dievi puo baya. Sükemhie di, puo nuopfü rei, puo nuopfünie rei, puo se unie puo kecü, kekramia die nu sanctity, sikecü puo khrie puo rhu, ikecü kele puorei unie gei tuo mo di, mha kemeriekecü rhü mu chüpie unie puo gei shükecü ngu lalie we. Tse nunu Lot-e teigei dielienie die zeliekecü shie, thecie therha haikecü puo kikru gei vorta lho mecie zü pele. Mu sükemhie di Lot kimia rei, rheila pa, nie sietsa meho hiecie, ikeshü medzi di, sü die ze chü di, rheila pa Sodom mehowa mo liro, puoe puo kikru ze tuo zotuo. Mu puo puo kikru ze mu rüguotuokecü shie, mha thenu kesuo hakoha puo kikru gei vorta lhokecü pele. Hakemhie di Lot nuopfünie unie puo geinu penuokeshü thepfunuomia kenie. Phichüpfünuou za Moab, mu nhicupfünuou za Ben-ami, Amonko krüu. Uko tsiedo rei Ketholeshü phrükecü nu Moab mu Amonko dze rei phrülie. Moab mu Amon nuo hanie yiemiako lhoushü di, kechachie Israelmia ngumvü chü di Israelmia ze keperhie tuo tsokecü Ketholeshü nu ngulieya. Hakemhie di nu, Abraham mu Lot unie kenienie rei kikru puo nunu lhoushü phre. Derei unie kelhou mehokeshü, unie kelhou kekrei seketa ngulie. Abraham liro, Ukepenuopfü themiako Israelko krüu chü. Mu Lot liro, Ukepenuopfü themia Israelko ze keperhiekecüko krüu chütakecü ngulie we. Lot nuonie, morei puocunie, Moab mu Amon, unie penuokelie sie, Lot dze puorei sisa mote. Puo kelhou dze, morei puo se dze puorei sisa mote. Ketholeshü puo dze tsatie kemekritakecü ngulie we. Ketholeshü sü, Ketholeshü ikecü la nu, themia dze kevi rei kesuo rei keviewa mo di, u bu mha hako geinu u petha pfülie di menuolie morokesuo se di u chathashüya we. Uko tsiedo keze di Lot mu puo kikru kelhou dze kepukelie geinu, Kepenuopfü bu u mia puopuo kecü khruohishü, u kikru puopuo kecü khruohishü di, u pete bu rei mhale menuo di, Kepenuopfü medoko pfhü mu süko nu lhou di, kikru pete bu Kepenuopfü die ze khrüprei nu lhou mu theza pfükelie kikru chü phrekelie chülie thienyü, Kepenuopfü pezie we, Kepenuopfü bu japie uko pete tsüshükelieu chülie thienyü. Kepethapfü pezie we, Niepuu die tsüko geinu uko rüchü, uko chatha la pie, Khristamia kikru kepelemia puo kelhou hamhie morosuokecü rükra kesa mu uko khruohikeshü la. Sürübei zhü kebo, nie mese nu vor di zhapu chükeshü, Niepuu kerüsuo nu huoniehuo chü kethepfu di kekrothokelie pete pezie, Niepuu bu rüsuo hau geinu uko pete rüchü khoya mu khrüsashükelie chücie. Uko keze tsali puo sa chüpie Niepuu tshelietuo, tsali krütanie bu uko talashütuo. Tsali khu 348, 348, Niepuu kekhrie, ngulie la rüsie thalietuo. Kepenuopfü themia kekhrie, themia melü puo bu lielho, themia rükrie, kirei rükrie, süvo di kezhüthoko tso. Themia puoma kewa nie la, Jisu Khrista bu cü. U themia puo sü chü di sie, u kephouma ralie. Niepuu kekhrie puo bu lielho, süwe metsü lielho. Puo kekhrie kechachie zotuo, dieliemia sü bu tseya. Kijü Kijü nu zie teitsei ta tse, kijü kediko jüta tse, dzie kurüsuo kemeke, kijü tuoko kesie zotuo. Sirei Niepuu die tse zotuo, puo kekhrie tse zotuo. Kelakelie themia tsütuo, dieliemia süu tseya. Kekhrie puo lielho, süwe mechü lielho, puo kekhrie kechachie zotuo, dieliemia süu tseya. Niepuu kekhrie tuo lielho, teiki tsü nie tuokelie cü, themia keco kephoumako, teiki tsü chü rünie tuote. Sirei Niepuu themia kekhrie, teiki tsü nie ki sha. Kelakelie themia nuo tsü, süki kesha tsü zo. Niepuu kekhrie puo lielho, süwe mechü lielho, puo kekhrie kechachie zotuo, dieliemia süu tseya. Ba la lerei. Uko mechü keze kecha chütuo, Niepuu u rüchükeshüko se di Niepuu ze kerüchülie. U kenei, u kikru nu kevor ba phre süko se di Niepuu thezielie. U tsopfü, u mengu huorei nyi phre süko se di Niepuu ki rükhrulie, idi uko keze kecha chü phrelie di kehou bu tsikelie chütuo we. Tei pesotho gei keba hieko Puo, bavüdo kevi puo pie n nuonuoko tsü, hieko tsü di hieko bu n za nu kekrotho di, n rüsuo n zapu chükelie la n pezieya. Kekhrie kemesa Niepuu, ABCC kitsatie nu rhekeshü Khristamia kikru zhadu do pemvü di hieko bu ciedo kerüsuo tei hanu kekrotholiete n pezie we. N kehou kese geinu hie bu hie nei hie nou mekelie haha la rei n pezie. N ketho kerhei die phrü rünyükelie geinu hie bu Niepuu n si kechükelie, n nouleko si pevikuokelie haha la n pezie we. Siro Niepuu bazha kese tsali krüta chü di n zapu chükecü, hie la theja chakecü siro Niepuu kikru se di n phi nu kevor hie nuonuoko la chakelie mu Niepuu n ketho kerhei die nunu thie Niepuu kepelemia puo kecü hamhie morosuoliekecü, hieko bu hieko kepethapfü ki nunu hakoha rükra kesa le kesa lakelie hakoha la n pezie we. Kekhrie Niepuu ler di kekrotho di nu n za nu khakeshü kengukeshü mu Niepuu kepekro di nu hanuo chü kethepfukelie, n rüsuo n zapu chü di hanuo chü penyikelie hakoha pete la n pezie. Kekhrie kemesa Niepuu ciedo nuonuoko vor di kekrotho di n zapu chükeshü geinu, n rüsuokecü geinu hieko bu Niepuu kethepfu ngukeliemia chü phrecie di n ki chaya. N zapu chükecü nu, n rüsuokecü nu, kenei nune ngukechükeliemia chü phrecie di n ki chaya. Siro Niepuu n phi nu kevor n rüsuokelie pete theja chü penyishücie di n ki chazhie. Kekhrie Niepuu kevi kesora pie hieko chü penyicie, mhasi mhale pie hieko chü penyicie, Bahurei thie kikru puo chüyakezha, kikru tsüu chüyakezhako bu, u meseu nu tha meti di nu n lie chü, u kikru takelie chücie di n ki chaya. Kikru zuopfü bu rei Niepuu puo nupfu khruohi, siro kikru rügu rükhipie n ki tsashülieketuo, siro hieko mia nuonuo kechü pete bu rei, hie krükhrie die ze di Niepuu, Khristamia kikru hamhie morosuoliekecü, theja se di kekrotho di n za pie siekelie chücie di n ki chazhie. Kekhrie Niepuu, tsiedo nuonuoko n phi nu vor di kethezie pie n tsüliete, u tsopfü u kere puo kenie rei se di n kimia hi meloshüte, no hieko kecha rünyü di nu japie hieko tsü, hieko bu n theja hako metha di, thie hieko kecha vor n tso zokecü Niepuu silie di nu, n za kiekecü nu hie nei kuokelie, thepfu kuokelie, mu n pfhü kechükeliemia chü phrecie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.